Aski urukipanay, mama yatichiri. Nanakaxa arxt'asipxaxa fonemas en el idioma aymara. Nanakan masinakaxaxa Fernando Quispe Tinta, Jennifer Noelia Torres, nayan sutixaxa Luisa Mamani Peñalosa. Aymar qillqankat arkatanakapa ampara, amuyt'aña, amta, ampara, saraksnawa jach'a ampara, chara, chaka, chacha, chijllawi, chakanta, chijchi, saraksnawa wali anchaw chijchi. Ch'uqi, ch'uxña, ch'akha, inti, isi, ist'aña. Saraksnawa ch'akha wali usutu. Chawa mayniriraki. Aski urukïpanaya yatichiri. Jilata, jinchu, jisk'a, kayu, kimsa, phurmi, saraksnawa jach'a jilata. Khakha, khiwiña, khuyapayaña, saraksnawa khuri jilataru khuyapayaña. Axp'aku, p'iya, saraksnawa khuri jach'a p'iya. Ukxaruxa maynirakiwa arst'ani. Tata, kimkuña sarakista jach'a tata. Tarki, keksni. Siguiente. T'anta, tiqnu, tiqnu, siguiente. Qhara, qhara, qhillu, qhillu, qhillu. Siguiente. Yuspagara.